Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala rasulika sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala rasulika sayyidina wa habibina wa zukhrina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai tanda terima kasih kita atas nikmat daripada Allah, yaitu yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kita petunjuk dan pertolongan malam ini, sehingga Allah nang meijinakan kita duduk di sini berkat Habibuna Sayyidina Muhammad. Kita dibimbing, hati kita dibimbing, pikiran kita dibimbing menuju karena bimbingan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita di sini baniat hendak menunaiakan salah satu ibadah nang diperintah oleh Allah melewati Rasulullah, kewajiban buat kita berataan, yaitu menuntut akan ilmu. Dengan ilmu itu menjadi bahan atau bimbingan, karena ilmu itu nur, ilmu itu cahaya, pembimbing gasan kita menghadapi masa nang ke hadapan, yaitu ke depan. Nang kita persiapakan apa pertama-tama dengan ilmu ini? Nang kita persiapakan, kita akan menghadapi satu kenyataan, nang mana kenyataan itu kada kawa ditunda, kada kawa dihindar, kada kawa baindah. Apa itu? Mati. Itu kenyataannya. Itu nang nyata. Karena kalau dunia, dunia ini kesibukan. Nah, kalau akhirat pulang, ujar ulama, kalau dunia itu kesibukan, kalau akhirat itu kegelisahan, itu akhirat. Jadi kita ini hidup antara kesibukan lawan kegelisahan. Kesibukan dunia lawan gelisah. Kanapa? Sampai babila? Sampai kita tahu pastinya kita ke surga apa ke neraka. Kan kaya itu aja pastinya. Jadi kita ini bimbang, kita ini ke surga kah, ke neraka kah? Mun rasa-rasanya ini kasing banyak dosanya ini sudah lah. Rasa ahli neraka rasanya sudah. Tapi mudah-mudahan berkat Rasulullah kita berataan dalam pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan jua malam ini apa nang kita gawi ini dicatat oleh malaikat sebagai hal ibadah, sehingga sampailah ibadah nang kita gawi ini ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa artinya, amun dicatat oleh malaikat aja sampai ke Allah ditolak. Lah, ditolak. Kada sedikit ibadah itu sampai kepada Allah ditolak oleh Allah. Sampai kepada Allah ditolak oleh Allah. Menggawi ai, digawi ai jua. Tapi sampai kepada Allah ditolak oleh Allah. Kenapa ditolak Allah? Di antaranya karena kita beribadah karena bukan karena Allah. Takutan lawan mintuha, takutan kalau disambat urang kada beribadah. Supan lawan urang. Inilah. Supan lawan urang kada baibadah, lalu baibadah. Nah, jar Allah, kada karena aku nini. Ini karena urang nini ni. Oh, baibadah karena ada upahnya. Misal sakali baibadah, misal diupah urang 100. Nah, berarti karena duit ngarannya. Nah, di situ nang kada sampai kepada Allah. Nang kita cari ini mudah-mudahan sampai kepada Allah, diterima pulang oleh Allah. Barakat Rasulullah. Karena kita ni handak, handak banar. Makanya di dalam kitab Maulid Ashabut Tuhur tadi napa? Kita baharap banar. Baharap kepada Allah. Apa doanya tadi ya? Doanya tadi kita baharap kepada Allah, memohon kepada Allah, "Akhtim lanal a'mar bil husna wafi'." Mudah-mudahan kita dimatiakan umur kita habis dalam keadaan baik. Handak baik, tumat ini kita belajar baik. Nah, kita baharap kena takumpul fajma'na bi Taha Ahmada. Baharap kita bakumpul lawan Habibuna Sayyidina Muhammad. Kita bakumpul lawan sidin. Kita baharap handak mamandang sidin. Karena sidin mencintai kita, mudah-mudahan kita pun cukup syarat, kada terhalang lawan sidin. Jadi kada sedikit ibadah itu nang tertolak lah, kada sedikit dicatat ai oleh malaikat, dicatat, ujar kitab tasawuf dicatat, tapi sampai diantar kepada Allah, Allah bulikakan. Kanapa dibulikakan oleh Allah? Karena ada hal nang menghalangi urusannya lawan Allah. Karena apakah kada tahu jua. Kan? Sedangkan kita baamalan apapun yang kita gawi itu kan karena Allah aja. Kada ada karena apa-apa. Tapi babarang aja pulang lah, babarang aja jua, asal hakun baibadah. Kadanya kaitu pang. Ibadah itu lawan Allah itu kadanya kawa babarang aja, babarang aja kaitu ah. Barang aja ah, jar ya lah. Kadanya babarang, belajar, kita sambil belajar. Belajar ikhlas hanya kepada Allah, kaitu aja. Jangan harap ada apa-apanya. Apapun ibadah nang kita gawi, apapun. Jangan ada nang lain halnya selain karena Allah aja. Kenapa aku hakun bersedekah? Karena Allah nang menyuruh, kaitu aja sudah. Kenapa hakun beribadah nini? Karena Rasulullah nang menyuruh. Nah, itu kan, itu pang sudah. Jalannya kaitu pang. Kada ada tujuan lain, kada ada. Kenapa aku hakun menolongi nini? Karena Rasulullah nang menyuruh. Rasulullah mencontohkan itu aja, jangan panjang lebar. Jangan kena, kenapa jadi ikam baik lawan yang ini? Ya, supaya inya umpat aku ah, jadilah. Supaya inya kena memilih aku, misal. Kenapa jadi ikam hakun mengawani ini, hakun pina bekorban ini? Ya, supaya inya kada jauh lawan aku. Ah, berarti ada lain ini nih, ya lah. Jadi malam ini pulang sebagai bahan ibadah kita menuntut ilmu, jadi sama-sama kita belajar, kita mengambil daripada Al-Imam Asy-Syaikh Ibnu Hajar Al-Asqalani, jadi mengenai bab tabir, ujar kita tu halat lah, halat gasan orang nang handak menggawi sembahyang lah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Jadi hadis ini, perkataan ini daripada Rasulullah, cuman kita dapatakan dari guru kita. Guru kita ke guru kita, sidin menyampaiakan, menerima daripada para perawinya. Nah, Nang meliputi sanad-sanadnya pulang, siapa nang masuk apa meriwayatakan, merawiakan ini siapa, sampai ke wadah ulama, sampai ke wadah guru kita. Ini guru nih itu menyampaikan sampai kabarnya ke wadah kita apa nang ujar Rasulullah. An Abi Juhaim bin al-Haris radhiyallahu anhu qal. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau ya'lamul mar'u baina yadayhi al-musalli madza alaihi minal ismi lakana an yaqifa arba'ina khairan lahu min an yumarra baina yadayhi." Jadi hadis ini muttafaqun alaih. Muttafaqun alaih itu berarti Bukhari Muslim dah. Dan lafaznya lil Bukhari wa waqa'a fil Bazzari min wajhi akhar. Dan menurut apa Imam Al-Bazzar, jalur nang lain bahwa ini apa? Arba'ina kharifan jar sidin. Sambungan daripada hadis ini nih. Abu Zuhaim bin Haris, urang nang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkata, nah, dari sidin ini sampailah ke perawi-perawi nang lain, sampai pulang ka wadah kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda nih, ujar Rasulullah, "Lau ya'lamul mar'u baina yadil musalli." Seandainya ada urang tu lalu di hadapan urang nang lagi sembahyang, jar Nabi lah, "Madza alaihi minal ismi lakana ay yaqifa arba'ina khairan lahu min ay yamurra baina yadayhi." Jaka urang tu tahu lalu di hadapan urang haratan sumbahyang, ukurannya di mana garang? Urang haratan sumbahyang ni ukurannya kena adalah, kena sampailah. Tahunya dosa ganal ni nih, nang dulu nih. Artinya bila melalui urang tuh haratan sumbahyang, kita lalu di hadapannya. Sumbahyang urang, lalu kita di hadapan urang sumbahyang ni nih, lalu ni nih. Lah, tahu akibat dosa ganal nang ini nih, nang pacangan kita nih jaka tahu melalui urang sumbahyang tu dosanya ganal banar, tahulah. Liwar ganalnya. Lah, niscaya inya akan badiri berapa? Arba'ina khairan lahu min an yamurra baina yadayhi. 40 hari baginya itu napa? Daripada, jadi hakun badiri 40 hari daripada melalui urang nang haratan sembahyang. Jaka tahu tu dosanya urang nang melalui di hadapan urang sembahyang, urang tu sembahyang nah nyaman aja lalu. Lalu haratan sembahyang, nyaman aja lalu di hadapannya. Amun kakanakan pang jana, amun kakanakannya antara dua, mun kada kuitannya kada mamadahi, kada tahu lalu, atau kakanakannya nang dasar macal. Dipadahi sudah lu kuitannya, kakanakan yang macal kada masalah, hanya kakanakan. Tapi mun kakanakannya nang kada dipadahi lalu, tahuam. Hadis ini Bukhari. Nah, imam nang lain pang pulang dalam kitab nang lain mengisahkan arba'ina kharifa. Sampai ada kitab nang lain memadahkan sampai tadi 40 hari kalo. Nang hadis kitab nang lain memadahkan hakun aku berdiri 40 tahun daripada aku melalui urang haratan sembahyang. Nah, ganal banar. Makanya bila kita sembahyang itu, kita disuruh maandak tabir atau halat. Nah, di muka. Di muka lah. Wa an Sabrah bin Ma'badin Juhaniyin radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Liyastatri ahadukum fi salati walau bisahmin." Akhrajahul Hakim. Jadi hadis ini dilakukan oleh Imam Hakim, cuma perawinya dari Sabrah bin Ma'bad Al-Juhaini radhiyallahu anhu. Ujar sidin, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya jar sidin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu bersabda, "Liyastat'im ahadukum," handaklah ujar sidin salah satu di antara kita ni nah bila manggawi fis shalah lah sembahyang. Baapa? Liyastat'im ahadukum, manggawi di antara ikam membuat sarok sutrah di kita tuh, liyastat'im itu sutra atau apa, pembatas. Apa kada handak? Kalau nang bujurnya tuh napa? Panah kah? Apakah ya lah diandak, atau tas kah diandak di hadapan, atau tasbih kah, atau apakah diandak, diandak di hadapan nih. Tapi mun kita di masjid atau di mana aman dah lah, kada mungkin ini. Misalnya kita sembahyang nang di padang nang luas, di waktu napa? Fis shalah, waktu salat, walau bisahmin, walaupun jar sidin hanya manancapakan anak panah. Artinya diandak apakah di hadapan tu nah, supaya orang jangan lalu. Jadi begasan kita berataan lah bila melihat orang sembahyang, jaka tahu tu dosanya ganal banar pacangan dipikul, baapa melaluinya? Janganlah, apa, berarti kita ditagur, jangan melalui orang nang lagi sembahyang. Nah, mun kita nang sembahyang jua supaya jangan dilalui orang, andak apakah di hadapan? Andak apakah di hadapan lah? Itu batas-batas. Jadi nang jangan dilalui tadi, contohnya jangan dilalui lah, itu kada boleh dilalui. Jadi hadisnya banyak nang berkaitan dengan nang sama. Jadi sebuting-buting aja dulu, kaya jar apa, ujar ulama nang ganal-ganal, sebuting gin hadis tu mun sudah yakin percaya, pegang aja behimat ya lah. Jangan cari aja dalil lain. Dalil nang ini pina kada cocok, cari nang lain. Jadi banyak hadisnya, perawi-perawinya nang mengisahkan, hati-hati kita bila ada orang sembahyang, jangan lalu di hadapan. Nah, jangan lalu di hadapannya lah. Kada boleh. Ini masalah orang nang sembahyang. Berkaitan lawan sembahyang pulang. Artinya handak manggawi sembahyang nih. Wa an Anasin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Dari Anas, Sayyidina Anas radhiyallahu an, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol, bersabda, "Idza quddimal asya'u fabda'u bihi qabla an tusallul maghriba." Hadis ini muttafaqun alaih, sahih banar. Artinya jangan diraguakan lagi, oh jangan mursal, kada. Hadis ini sahih. Apa ujar Nabi nang dikisampaiakan oleh Sayyidina Anas? Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza quddimal asya'u," bila ikam makan malam tu sudah disiapakan, lah, sudah disiapakan nih, makan tu sudah disiapakan. "Fabda'u bihi qabla an tusallul maghriba." Maka ujar Nabi, makan dahulu sebelum ikam mengerjakan sembahyang maghrib di sini. Artinya napa? Itu maghrib itu nang dimaksud tamsil mantiknya kan handap kalo waktunya tuh. Kan waktunya handap kalo. Handap waktunya. Jadi amun makanan sudah siap, makanan nih sudah siap, kita handak sembahyang lah, handak sembahyang, sembahyangkah dahulu, maka parut lapar, makankah dulu, makan dulu. Jadi bila makanan tu sudah dihidangkan, artinya sudah bersiap lah, maka sudah beudu nih, sudah beandak di, apa, sejadah sudah beampar, apa nang kita gawi, makankah dahulu, sembahyang kah? Makan dahulu. Kanapa jadi kaitu? Anu tuh jar, rejaki dulu jar. Kadanya nintu pang maksudnya. Karena supaya manambah kahusuan di dalam sembahyang. Kena haratan makan, maksudnya nih haratan makan, Allahu Akbar, jangan-jangan habis dihantam bubuhannya badahulu iwak ngini jar. Nah, lan pak, pak, mandingur baunya masih di belakang. Oma jar nang ini melaparakan parut bujur. Nah, membaca ayat aja belum kada ingat. Sudah parut lapar, hukumnya makruh. Jadi kayaknya napa? Makan dahulu, hanyar sembahyang. Jelas lah? Jadi bila makanan tu sudah bersedia, oh yang jar bini, makan. Kada, handak sembahyang dulu jar. Makan jar bini dahulu, aku mendangar makan dulu. Kada, penting sembahyang pada makan. Nah, tapintar nang bini rupanya. Tapintar nang bini, rupanya nang bini ada jua didangaran. Nang laki kada. Ujar, aku ni handak mahadap Allah Ta'ala tahulah jar. Bagus pang pesusuah sahutan tu lah. Mana penting ini nih mahadap Allah Ta'ala dulu, bawa ain bujur-bujur sesahutan. Ujar nang bini, makan dahulu, lapar nih. Kada, jar nang laki, penting Allah dahulu. Padahal bujur nang bini, makan dulu, hanyar sembahyang. Jelas lah. Bila makanan sudah tersiap lah, sudah terhidang, artinya sudah bahantang gitu, nah, sudah baandak. Sudah baandak nih rancak kajadian di bulan puasa nih, nih. Nah, kajadian ini bilanya sudah behidang, bilanya sudah behidang, basiap sudah, apa nang digawi? Makan dulu. Ya, makannya jangan jua belambat pulang. Arti maghrib itu kan parak banar waktunya tuh, parak banar. Cuman artinya masih ada waktu kaitu nah. Masih ada waktu. Jadi bila makanan lah besiap, kita sudah handak sembahyang, apa nang digawi dulu? Makan dulu. Makan dulu. Jangan ja limbah tuntung makan tuh menghabisakan regaan dahulu. Jangan jua dulu. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذا قام أحدكم في الصلاة فلا يمسح الحصى فإن الرحمة تواجهه. Ujar Abu Dzar, sidin berkata, ujar sidin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu bersabda, "إذا قام أحدكم," bila salah seorang di antara ikam, jar Rasulullah nih, في الصلاة, mengerjakan sembahyang lah, lalu kan sembahyang nih, mengerjakan sembahyang nih nih. فلا يمسح الحصى فإن الرحمة تواجهه. Lalu merasa di dahi ini ada pasir. Nah, merasa ada pasir. Maka sudah disapu kaum ya lah. Belap macam-macam kaum ni sudah. Lantai ni sudah, sajadahnya sudah bakibah. Tahu-tahu haratan sujud tu rasa pasir ada. Pasir nih di kepala nih nah. Rasa bepasir rasanya. Nah, rasa bepasir. فلا يمسح الحصى, jar Rasulullah. Jangan ikam mausapnya, pasir atau dabu nintu, jangan. Nang menempel di mana? Di dahi ikam, jangan. فإن الرحمة تواجهه. Nang ditakutanakan tu sebuting, kalu-kalu itu rahmat Allah nang maumpati ikam. Kalu rahmat, nah lain kisahnya, iyalah. Betuntung sembahyang. Tuntung sembahyang. Nah, aja ada kartas di kantung. Mbah dibuka, maka tadi kada ada. Ujar guru, bila apa nang taumpat tu jangan-jangan rahmat nini nih. Sakalinya apa? Catatan balum tatimbak. Nang dua angka lawan tiga angka. Jangan-jangan rahmat saku nini nih jadi lah. Tahu sakanya kada ingat, kajamur rumus buat di kantung. Nah, tabawa sumbahyang, lain kisah nintu. Ini nang dimaksud dabu atau pasir lah. Bila nyatang kita sujud, sujud nih, lalu marasa timbul kaya bapasir di kepala nih nah, di dahi nih. Marasa bapasir, jangan diusap, biarakan. Biarakan. Jangan jua beistilah sudah belajar lah, oh itu rahmat saku tuh jar lah. Kanapa gerang ditatah koto-koto? Fa inna rahmah tuwajihuhu. Kalau itu rahmat nang maumpati. Nah, lalu sudah belajar, sama-sama belajar tuh tahu kalau ilmunya sudah melihat kawan nih duduk tuntung sampai bepasir. Jadi jar hati nang seikong dapat rahmat sakunya nih jar lah. Kami ini bepasir. Panas hati keluar sedikit mandak jua ke pasir nyaman kawan tahu tadi. Kan kaya ini nah, Ijul tahu, sudah kaum tahu ilmunya. Uma ja Ijul, pina bepasir mana dahi kaum nih. Jangan-jangan kaum nih dapat rahmat. Panas Ijul maambil jua pasir, pakai melepak jua. Nah, supaya jangan kalah lawan kaum tadi. Bah, ja kaum dapat rahmat jua Ijul. Nang kada disengaja lah, nang kada disengaja. Jadi bila kita sembahyang, lalu merasa kaya bepasir, jangan. Sama aja jua banyu udu nitu lah, banyu udu tu jangan dilap sabujurnya. Tu banyu udu. Banyu udu. Jadi ini pasir, jangan. Bahkan nang mangaluarakan nomor apa? Rawal khamsah. Bi isnadin sahih. Wa zada Ahmad. Jadi hadis wa imam apa nang lima ini menyatakan sanadnya sahih. Sahih. Nyatakan. Makanya nang sini madahkan apa? Imam Ahmad memadahakan ujar sidin apa? Sahih, ini sakali ucapan biarakan. Jadi jangan diapa-apai lalu. Nah, jangan. Jadi bila merasa mbah sembahyang tadi bapasir, jangan dilap, apa, jangan di apa, jangan di anu julai, jangan di apa, jangan digusuk kaya itu nah. Kan kita kala misal kita sujud lah, sujud pertama, sujud pertama, Allahu Akbar sujud nih. Limbah itu kan ruku', merasa bapasir di sini. Lalu handak membuang, digerak di dalam gerak tadi. Artinya gerak dalam gerak tu kan hata handak sujud pulang membuang ke pasir ini. Nya kalau handak begerak tu atau sembahyang tu supaya jangan tanu kan cari gerak di dalam gerak kaya itu nah. Sama aja kaya ibarat kupiah tu tegugur lah haratan sujud, banyak kejadian rupanya kupiah tu hanyar atau limbah betapas kan kantat sedikit jol, bahalus, haratan sujud tegugur, iya haratan apa, haratan ruku', nah cocok jua imamnya lambat banar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Terbuktikan sampai tegugur kupiah nih. Kan manggagu husuk nih. Manggagu husuk lo, tepikir nih. Iya, haratan sujud tuh memasukkan kupiah tuh sodor, sodor situ habis ngabuburit kawan. Ini bungul banar nang ini kada, akibat kada belajar. Nang bujur tuh kaya apa? Ambil, pasang. Kenapa? Ini hakun aja nah. Masuk kupiah sodor, sodor. Nang kaya babi lapas nitu ya lah. Jadi ja kawan nang di belakang, jangan-jangan nang belakangku ni hanyar mengaji saku ni ya lah. Pantas pina sugih kulaan ini. Besudur, nang bujur kaya apa? Ambil, pasang. Kada masuk gerak kada. Bapa pina bangalih-ngalih. Nah, bapang hatan ruku' sujud, ambil, pasang beistilah. Nya hatan sujud, Tahu-tahu di karuku, apa, duduk antara dua sujud ini merasa dahi ini bapasir, handak, jangan. Jar Rasulullah, jangan. Itu nang dimaksud lah, jangan. Bilanya merasa, jadi jangan apa, dibiarakan aja. Nah, lain kisahnya timbul keraut, keraut jua lain. Nah, di hati ini jangan lalipan kan ini. Nah, Kalau nang lain persamaan aja lah. Nah, wa an radhiyallahu anhu qal, wa anhu radhiyallahu anhu qal. Jadi ini sambungan daripada Sayyidina Anas radhiyallahu an, kana qiramun li Aisyata satarat bihi. Adalah Sayyidah Aisyah itu beisi selambar kain, nang mana ini kain ini? Janiba baitiha, nang gasan manukupi higa kamarnya. Jadi Sayyidah Aisyah itu, ujar Sayyidina Anas, ada beisi selambar kain. Kain itu sebenarnya gasan maulah manutup kamar. Pas sembahyang nintu, nah, baitiha, faqala laha an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Amiti anna qiramaki hadza, fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati." Lalu Nabi bersabda lawan Sayyidah Aisyah, ujar Nabi, "Amiti anna qiramaki hadza." Alihi, Sayyidah Aisyah, kain itu nah. Jangan di situ. Ini Rasulullah handak sembahyang nih. Handak sembahyang lah. Kenapa? Fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati. Karena jar Rasulullah, gambar-gambar nang di kain itu nah bisa mengganggu aku dalam sembahyang. Jadi tirai kita gasan sembahyang itu jangan jua nang begambar nang mengganggu kita haratan sembahyang, jangan. Jangan. Tirai dinding. Sedangkan ini nah Sayyidah Aisyah ini mahir menutupi apa? Janiba baitiha, lawang kamarnya aja. Jar Nabi, alihi kain itu. Kanapa? Kalu-kalu mahaur, mahilangakan, mangurangi kehusuan di dalam sembahyang. Pasti, apalagi sudah tahu. Nah, haratan sembahyang, dinding kadada di hadapan, kiblat ke sana aja, kiblat rumah panjang, iyalah. Rumah panjang. Sudah belajar kisahnya ini kan supaya orang jangan lalu di hadapan, kan kayak itu deh. Jadi Ijul, aku ini sudah belajar bahwa jangan sembahyang, apa, hati-hati sembahyang supaya orang jangan lalu di hadapan, lalu diandak Ijul dinding di hadapan. Lawas, nah, urang limbah tuntung sembahyang bagus, ini kada, sakit kepala. Kenapa jadi sakit kepala? Takunakan urang, kenapa imbah tuntung ampih sakit kepala? Apa sakalinya halatnya ini baleho partai minta dipilih. Nah, magambarnya babinian bungas, mana ini? Apanya nang dicucuk? Ya lah. Mancucuk nang ada kah? Baliho pilkada diandak di hadapan halat sembahyang. Aduh. Asa sembahyang. Maka tetangkap nih laki bini nih, ya kesian balihonya. Kaya apa? Sakit kepala nang sembahyang. Oh, ya Allah Ta'ala nini, upau kula nini. Jadi pinanya aja sembahyang. Pinanya aja sembahyang, padahal kada. Nah, gasan halatnya. Sedangkan Nabi memadahakan apa? Kain itu begambar aja, cuman gambarnya itu bukan, kada mungkin lah gambar kada karuannya lah. Pasti begambar kambang atau apa. Pokoknya jangan sampai mengganggu. Sayyidah Aisyah, artinya kambang ini mungkin kambang atau apa kan kada mungkin. Sedangkan Rasulullah ada menyampaikan kada mungkin menggambar binatang, kada mungkin, ya lah. Cuman kainnya ini nah. Apa kan aja Rasulullah apa? Fainnahu la tazalu tasawiruhu nah ta'ridu li fi salati. Aku tuh jar Rasulullah kada pang gambar-gambarnya tuh nah. Gambar-gambarnya. Ada jua nah, belawas sembahyang. Kada ingat, kada ingat diampih. Tumatan maghrib handak ka isya, kada ada salam aja lagi. Berdiri. Napa tawing di hadapan tuh gambar bebinian bungas banar. Gambar artis. Balihonya nah. Bakas pang ya lah. Bakas minggu terdahulu. Gambar nang tampil nang lima artisnya. Nah, paha kelihatan ya lah. Lo belawas ai sembahyang. Kada boleh. Jadi kita sembahyang tuh dindingnya itu nah dilihat bujur-bujur. Pokoknya intinya jangan sampai terganggu urusan kita lawan Allah. Karena sembahyang itu mi'raj, perjumpaan kita lawan Allah. Jelas lah. Panjang mun dikisahkan sini. Jadi sebujurnya orang sembahyang tuh perjumpaan antara diri kita lawan Allah. Orang sembahyang itu berdialog sebujurnya, bepanderan antara kita sebagai hamba umatnya Rasulullah, ya lah. Nang mana diri kita tuh tiada lain daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berdialog lawan Sang Pencipta, pahamlah. Makanya Rasulullah gin harta sembahyang tuh menangis. Sahabat menangis karena nang kawal bepander nih, nang kawan dipander ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang sembahyang tuh berdialog, kadanya nang barang aja pang ya lah menghadapnya. Makanya dalam syarat-syarat orang sembahyang, bebaju bagus, bebeharum-harum, besiwak, macam-macam. Kan? Disuruh bujur-bujur suci dari hadas besar, dari hadas kecil. Banyak hal suci pang sudah, pakaian, tempatnya. Dari pakaiannya ditelusuri bujur-bujur. Kaya apa menghadap Allah ini, nang dihadap ini Allah Ta'ala. Nang besembahyang tuh berdialog, berdialog, bepander. Kita nang makhluk hamba nih nah, nang tiada lain daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang dicontohakan oleh penghulu. Segala-galanya Rasulullah nang mencontohakan, jadi kita umpat Rasulullah berdialog lawan Allah Ta'ala. Makanya as-salatul mi'rajul mu'min. Jadi kada kawa barang pang. Sembahyang tuh mi'raj, perjumpaan, dialog. Subhana rabbil a'la wa bihamdih, subhana rabbil a'la wa bihamdih, subhana rabbil a'la wa bihamdih. Nah, baangkat pulang urang, sami Allah, mandangar ai aku jar Allah Ta'ala. Kan gitu urang. Subhana rabbil azim wa bihamdih. Jadi urang basasahutan. Nah, dialog, badialog itu sembahyang. Jadi kada kawa digawi sembarangan lah. Nah, hadisnya nah. Ini nang meriwayatakan Sayyidina Anas radhiyallahu an, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, "Idza kana ahadukum fi shalah fa innahu yunaji rabbahu." Nah, ujar Rasulullah, bila ikam sembahyang, ikam tu lagi bepandir lawan Allah Ta'ala. Kaya apa? Lagi bepandir. Makanya tatai banar cara beistinjanya, cara udunya, pakaiannya bujur-bujur, berasih. Nih baju nukar, duitnya datang di mana? Sudah nyata duitnya halal, baakad kadanya pun dijaga. Baakad kah kada kah? Kada ja aku ni baakad kada dihadiahi urang. Dihadiahi urang. Maka, ya Allah, bingung nang di belakang membaca. Sembahyang bajunya batulis pilih aku jar lah. Hah? Untung bekupiah, kada betopi. Amun topi-topinya dipakai, mahadap Allah Ta'ala. Baadab lah kira-kira. Baadab lah. Jangan sembarangakan, kada boleh. Adanya barang aja Allah tu maha tahu jua aja. Nah, iya katuju melamahakan ibadah. Syarat beribadah tu dilamahakan. Makanya kada jadi apa-apa, kada jadi taguran. Kada jadi taguran gasan sorang, syaratnya aja kada dijaga. Kadanya kaitu pang. Bebarang aja manggawi tadi. Nang penting jadi gawi sudah. Ya mungkin aja pulang manggawi tu kada ada upahnya, ujar pulang. Mun syaratnya kurang, kaya apa urang handak maupah? Kaya apa? Kada mungkin urang maupah. Karena kita sembahyang itu lagi berdialog lawan Allah. "Idza kana ahadukum fi shalah fa innahu yunaji rabbahu." Jadi kita sembahyang itu berdialog lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ninya. Jadi kada mamudahan lah. Bujur-bujur, maka dilajari dahulu nang bagus mandi junub dahulu. Bah balalihat kada karuan, bah mendangar kada karuan, bah bapander kada karuan. Mandi kah dulu, apakah ya, pakaian dijaga. Karena nang dihadap ini bukan siapa lagi, bukan hanya pemilik dunia, pemilik segala-galanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cara kita menghadap Allah dicontohakan oleh Rasulullah pulang. Nah, nyamannya, ayolah. Nyaman banar. Nah, walahu an Aisyata qalat, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, la salata bihadrati ta'am wala wa huwa yudafi'uhul akhbasan. Riwayat ini diriwayatakan oleh Imam Muslim daripada siapa? Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Ujar Sayyidah Aisyah meriwayatakan ini Imam Muslim. Jar Imam Muslim, Sayyidah Aisyah tu ada berkata bahwasanya inya mendengar Rasulullah, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Aisyah ini mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu ada bersabda, apa jar Rasulullah? La salata bihadrati ta'am. Kada sempurna, ujar Rasulullah, sembahyang urang di hadapan nang hidangan makanan, han, dua kali dah. Dua kali. Tadi makan aja kalo. Rasulullah madahkan, wala wa huwa yudafi'uhul akhbasan. Nah, dua hal pulang. Ujar Sayyidah Aisyah, atau menahan dua hal. Kada sempurna sembahyang seorang bila menahan apa di hadapan makanan lawan menahan dua hal. Apa nang dua hal nitu? Yaitu membuang air besar lawan menahan kantut. Bakamih, buang air besar atau kamih atau kantut, kaitu nah. Jadi kamih lawan kantut dijadiakan satu aja, iyalah. Karena bila bakamih tu kalau menahan lagi pang di bawah tu, merabus jua bunyinya. Dua hal, jar Rasulullah, kada sempurna. Kanapa? Nyata tu handak sembahyang, lah, handak sembahyang sudah handak bahera, kasarnya nih. Oh, ma serba salah sudah. Ya tatap aja mangarasi sembahyang. Tatap. Alasannya apa? Handak pertama di awal waktu, handak berjemaah, jar pulang nih. Menahan lawan, nah iya kah ilmunya tu nah. Bilang nang kaya urang lagu dangdut penyanyi jua nah. Inilah dalam hati urang, napa ngitu sembahyang, gatalan kah, bakarmian kah? Oh, sakalinya menahan bahira. Lawan menahan kantut, lawan menahan kamih nah, baharit. Kada sempurna jar Nabi. Jadi kaiannya napa? Bila di hadapan makan, tadi makan dahulu. Bila handak tapahira jua kada tahan jua, bahira dulu. Bila kada kawa waktu belum sembahyang nih kan belum, lain harta sembahyang. Nah, handak bakamih atau handak apa? Handak bakantut banar, ayo keluarakan dulu. Intinya apa? Supaya jangan mengganggu kehusuan sembahyang. Paham lah? Kaya apa aku mun tadudinya? Nah, maka belajar pulang. Nang penting caranya kita tadudi itu kan kaya apa kaya itu nah. Jelas lah? Ada berapa hal lah, makan lawan sembahyang dahulu akan mana? Kaya gitu teh. Berapa hal sudah, berapa bab kita dapat malam ini? Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Hadis ini dari Abi Hurairah. Bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Jadi kita bukan mengenal Abu Hurairah langsung, tapi dari guru kita lah, dari guru kita ke guru-guru sampailah dari Abi Hurairah. Cuman hadis ini meriwayatkan Imam Muslim, rawahu Muslim wa Turmuzi wa zada fi shalah. Nah, ditambahkannya ini. Nang meriwayatkan hadis riwayat Muslim dan Turmuzi. Ditambahakannya pulang nang ulih nomor dua nini. Napa tambahannya? Wa zada fi shalah, dalam sembahyang. Apa isinya? At-tasawubu minasyaiton. Manguap itu jar Nabi daripada syaitan. Manguap daripada syaitan. Fa iza tasa'aba ahadukum, jadi bila di antara kita ini ada nang handak menguap jua, apalagi harta sembahyang lah, nih harta sembahyang nih, nih handak menguap jua, falyakzim mastata'a, bausaha ditahan sakuat tenaga, jajak hebat. Biar aja. Jangan no sambil mendengar imam nah. Imamnya lawas banar sudah. Imamnya mulai mengantuk, pulang lagunya bagus banar. Bagus banar imam nih lagunya nah, mengantuk nah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi imamnya bakal cocok jua imamnya. Imamnya luar biasa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah, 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 Allah. Jadi belakang pulang. Oh, imam tadi hayal jadi imam. Jadi nah di belakang mengantuk. Lalu handak menguap. Ujar Rasulullah, itu tuh napa? Minasyaiton, daripada syaitan. Kaya apa caranya? Faiza tasa'aba ahadukum falyakzim mastata'a. Maka usahakan dikarasi. Kaya apakah supaya jangan ditahani? Artinya nguap jua, jua. Usaha kaya apakah? Iyalah. Kaya apakah caranya? Hadis ini nang meriwayatakan rawahu Muslim, rawahu Turmuzi. Babila ini menguap nang babila di mana ada ulama menambahkan. Wazada, wazada ditambahkan oleh ulama fi shalah, di dalam sembahyang. Nyatakan julai. Jadi belahatan sembahyang tu aja. Handak nguap, oh, setan nih. Atau sembahyang jua nah. Melihat kawan di higa, pina bebaya, "Woi, setan!" Nah, wajarnya ya. Jangan jua tapak muha urang jua. Nah, jadi nang kita belajar, kita pelajari ini apa? Bausaha kita manahannya. Ada berapa hal sudah. Mudahan diberi Allah Ta'ala paham. Kaingatan pulang ingat. Dibawa, ilmu ini dibawa, ke mana aja dibawa. Jadi kita kana nang ini, ilmu nang ini dipakai, haratan sembahyang kena, atau, oh, aku hanya belajarnya dibawa sembahyang, ya lah. Dibawa ka WC ilmu. Dibawa bejalan, dibawa haratan kumpul laki bini, dibawa, nah, dibawa tarus. Jadi handak gawi ini, ilmunya ini. Nah, itu nah. Handak menguap, oh, ada ilmunya, tanang aja lah. Tanang, tanang aja, tenang ya lah. Jadi kam kawa apa, ngaku ada ilmunya. Hanyar dalam Senayan tadi belajar. Dibawa, mudahan ilmu lah, ingatlah, diberi Allah ingat, paham, diberi kekuatan pulang lawan memakai. Urang bahari kada banyak, ilmunya kada, sedikit tapi dipakai. Itu nah, dibawa. Jadi ngatakan kena bila sembahyang, kenapa maka menguap nih? Oh, uji coba ilmu berarti. Sudah belajar diuji oleh menguap. Nah, julai nah. Langsung tahan, tahan. Kada ingat, aku belajar sudah ya. Jangan sudah, sakaliakan. Jangan. Jangan. Bila kita manggawi, berarti kita sudah umpat Rasulullah. Karena sudah meumpati cara Rasulullah. Ingatakanlah, haratan sembahyang, bilanya menguap, tahani. Itu karena itu perbuatan daripada syai, karena at-tasaubu minasyaiton. Menguap itu daripada perbuatan syaitan. Menguap nang babila? Fis shalah, dalam sembahyang. Jadi jangan, istilah kata, jangan anu, ditutup. Bujur aja, ditutup tangan kiwa, berbalik, macam-macam nih. Cuman dalam sembahyang ditahani caranya. Fokusakan tetap mandangarakan imam lah. Itu ja lah. Mudah-mudahan kita dibimbing oleh ilmu, meumpati Rasulullah, nyaman paham itu ja dulu. Amun kurang belajar nang ganal-ganal nintu, kada sebanyak ini pang. Kalau kada kawa memakai, kada kawa memakai, nah, nang bawa kitab Asmaul Husna, silahkan ja buka pulang. Nah, ini halaman 397, kita ulangi pulang lah. Lihati di atas. Al-Imam Ghazali, lihatlah, 397. Kita maulang ke atas. Lah, maulang ke atas. Kan semalam sampai menahan keinginan hati, ya kalo. Naikakan, bulikakan lagi nah sedikit. Alinea kedua, Al-Imam Ghazali rahimahullah mengatakan, bila kita handak menguasai nafsu, artinya jangan nafsu nang menguasai kita, jar Imam Ghazali. Supaya jangan dikuasai oleh nafsu ini nih. Nafsu nang mana? Nafsu amarah. Mesti memaranginya dengan latihan nang sungguh-sungguh. Latihan, jar Imam Ghazali, nang sungguh-sungguh. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mujahidu man jahada nafsah fi taatillahi azza wa jalla." Urang nang bajihad itu yaitu urang nang bajihad malawan hawa nafsunya dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya napa? Nafsu nang sabuting manyuruh bamaksiat, nafsu nang sabuting manangati. Nah, lalu kita ni perang ni. Perang. Nang ini sudah mambawa, mamodali pulang, wani maongkosi. Maka bila ditinggalakan pacangan, aduh, tatinggal tu pang. Perang nih. Kayapa jar Imam Ghazali? Nah, dilatih supaya manang. Kena kebiasaan, kerancakan ikam manggawi sudah, ikam manang aja kena. Kadanya bataha pang. Artinya kerancakan ikam manggawi malawani nafsu ni, insya Allah manang aja tarus, asal rancak ikam manggawinya. Menahannya. Mengetahui nafsu amarah itu agar bisa memaranginya, yaitu bila kita, keinginan kita itu selalu mengarah kepada kejahatan. Mata selalu ingin melihat nang haram, berarti kita dikuasainya. Itu ciri. Lah, ciri-ciri. Di mana yo jar cirinya aku ni bahwa sudah dikuasai oleh nafsu nang kada baik? Nah, lihat di penciriannya. Ini ciri, tanda. Hujan tu jurang ada tandanya. Bilanya hirang, mendung, tanda handak hujan. Kaya itu kalo tah. Lihati tandanya. Bila otak tu nah, pikiran tu selalu membawa wadah nang kada baik, nang jahat. Imbah itu mata pulang, hingga handak malihat nang haram. Bila handak malihat nang haram, pina lancar, handak malihat nang halal, kada katuju. Nah, pencirian nih. Tahu kita, kanapa yu aku ni lah, maka malihat nang baik-baik tu pina kada katuju, mamalihat nang kada baik tu pina katuju banar. Tahu kita bahwa kita ni ada penyakit nih. Ada penyakit. Tahu dah. Tangan pulang. Pina katuju banar maumpati nang haram. Maumpati nang baik kada katuju. Nah, pencirian. Jadi kita nyaman kalo, barakat belajar nyaman kalo. Oh, kenapa aku ni? Aku ni berarti ada penyakit nih. Berarti aku ni ada penyakit. Penyakit apa? Penyakit dikuasai oleh nafsu, nafsu nang menyasatakan aku. Di mana tahu? Ni surangan nih, surangan nih. Kada usah ke mana-mana, kada usah ke dukun-dukun macam-macam. Cara ini cara mengoreksi diri nih. Cirinya aku tahu nih, guru menyampaikan kan ujar kitab, ujar ulama, guru kan menyampaikan aja ujar ulama, ujar ulama-ulama nih, dalam kitab Ijma. Bu, cirinya apa? Ya aku nih pina katuju nah. Pina katuju banar, mata melihat nang kada baik aja gawian, imbah itu tangan pina katuju banar manggawi nang menjajapai nang haram-haram nih. Nah, batis pulang hingga katuju wadah nang haram, limbah wadah nang halal kada katuju. Ada sudah aku kada katuju, urang jua handak datang nang baik, tak surang halangi, berarti aku ni ada banar penyakit, nyaman kalo. Makanya Allah Ta'ala itu kan tergantung sangka hamba, handak selamat surang jua, handak kada surang jua, handak masuk surga surang jua, handak masuk neraka surang jua, kan? Handak baik surang jua, handak kada baik surang jua. Aku jar Allah tergantung sangka hamba. Dengan setelah kita belajar ilmu, oh kaitu sakalinya. Kita ni ada diberi ronsen. Harat mana ronsennya sudah dari ilmu diajarakan oleh ulama. Ciri mengetahui nih. Kan kalau kita tahu tekanan apa, tekanan darah kita ini tinggi atau kada, kan nyaman aja kalau mbah bukah ke puskesmas minta atensiakan, oh jurang 160 darahnya pernya aja misal nih, tahu kalau. Nah, mengoreksi meronsen nang kita ini tecabur kadanya pang kaya apa? Mbah bawa ke dokter, ujar dokter kada ada penyakitnya aku nah, kada melihat di ronsen kada dapat. Padahal sudah diajarakan ronsennya nyaman banar. Ditakunakan merenung diri surang tuh, kenapa yu aku ni lah? Bila melihat tuh nggak katuju melihat nang haram. Bila tanganku ni pulang katuju menjapai nang haram. Batisku ni pulang jua katuju banar bejalan ke wadah nang haram nang kada baik. Bila ka wadah nang baik kada katuju, tahalang tarus. Nah, pencirian berarti aku ni nah. Berarti aku ni kena penyakit nih, nih. Penyakit apa? Penyakit dikuasai oleh nafsu nang kada bagus. Nyaman kalau ayo duduk kayak mengubahnya. Nah, kurang ajar banar nini. Nah, lalu dipaksa. Itu amun handak selamat. Amun inya kada, gasan surang jua akibatnya. Tinggal situ pang sudah. Nah, manaan keinginan hati nang manggarakakan pulang anggota kapada nang dilarang semata taat kapada Allah, itulah nang namanya jihad. Hati bakarasan kalo. Bakarasan kalo nih. Contoh kaya ini nah. Kita ni awalnya kada suka lawan nang baik. Lalu setelah kita tahu, wah, aku dikuasai oleh setan ini. Nyamanlah kita mengubahnya lah, supaya suka lawan nang baik lah. Nah, hati itu nah, ngalih banar kalo maubah hati nih. Jihad ngarannya. Itu jihad batin. Kalau jihad nang nyata kan perang sabilillah. Yalah. Kalau jihad nang di dalam pang, ya itu jihadnya. Malawani hawa nafsu, itu inya. Malawan inya, kaya apa? Nah, dikala kita malawan inya itu, nah, itu jihad. Jihad dalam diri. Dan ini sebenarnya orang nang mujahidin. Ini inya. Karena kalau malawani musuh nyaman aja kalo, tapi kalau malawani hati nyaman lah. Kaya itu nah. Dan jihad nang paling utama nang dianjurakan oleh Allah, oleh Rasulullah, ya ini tadi. Bila nafsu kita mampu berjihad terhadap nafsu amarah, maka orang kafir akan lemah dengan sendirinya. Masa orang kafir tenang menghadapinya. Kada ngalih. Karena kita dulu. Nah, orang kafir makmur dan kaya disebabkan kita tidak mampu memerangi nafsu amarah. Itu inya pernah jua terjadi dengan Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Sayyidina Ali diperintah untuk membunuh atau memancung orang nang bersalah, disuruh nih, handak menghukum karena perbuatannya kan harus dipanggal kepala nih. Disuruh datang oleh Imam Ali. Setelah datang oleh Imam Ali, handak dibunuh oleh Sayyidina Ali nih padahal nih, handak dibunuh. Babaya sampai, tui meludah oleh Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kaya apa? Bakal berdiam malah. Kada jadi membunuh. Lalu ditakunakan orang, "Hai Ali, kenapa pian kada jadi, kada sampai, kada membunuhnya?" Ujar Sayyidina Ali, "Inya tadi babaya baparak meludah lawan aku. Jadi andai kata aku membunuhnya, itu karena aku sarik karena diludahinya. Bukan aku menjalankan perintah." Nah, inya menahan hati ini tuh nah. Jadi sampai Sayyidina Ali itu menahan nih, menahan hati itu jangan sarik. Mun aku langsung membunuh, Sayyidina Ali sudah handak membunuh, ludahnya pun kucancang behimat pulang, berarti aku amarah, jar Sayyidina Ali. Nah, menahan itu. Menahan itunya. Jadi cara melemahakan orang pun kaya itu. Nah, jangan ditahan, nintu. Kemudian apabila kita mampu mengandaliakan diri dari melulusakan keinginan nafsu amarah, kita telah berkuasa. Selanjutnya kita ingin agar nafsu kita dipanggil menjadi nafsu mutmainnah. Nah, sebagaimana nang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah." Roh tu dikiau tahulah. Dalam kubur, "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Urang handak meninggal tak? Ruh dipanggil oleh Allah. Apa jar Allah? "Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Ruh Allah nang memanggil. Diperintah oleh Allah, disilakan. Ujar Allah, tang meninggal kalau orang nih. Meninggal, keluarlah jasad. Ruh nih pada jasad orang-orang nang soleh. Jasad orang nang soleh nih nih. Orang-orang nang mulia. Orang-orang nang di sisi Allah dimuliakan Allah. Lah, nang alim-alim. Apa jar Allah menyambutnya? Menyambut ruhnya nih kaya apa? "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah," jar Allah Ta'ala menyambutnya, disambut. "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Nah, "Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Jar Allah, ruhnya tu nah disambut langsung oleh Allah. Apa jar Allah? Wahai jiwa nang tenang. Nah, kembali kepada aku, jar Allah, dengan ridha dan diridai. Ikam ridha, jar Allah Ta'ala, aku panggil. Ridha. Ikam tu ridha, aku panggil, aku pun ridha menyambut ikam, jar Allah. Kemari. Karena kita innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Datangnya dari Allah, wa inna ilaihi raji'un. Kembali kepada Allah. Karena ridha, Allah pun ridha menyambutnya jua. Apa jar Allah? Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Jar Allah, masuklah pada hamba-hambaku dan masuklah ka dalam surgaku. Keluar roh pada jasad, disambut oleh Allah. Kenapa? Karena inya ridha lawan Allah. Siapa tadi? Golongan nang mana? Buka ayatnya lah. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah. Nafsu ada berapa? Nafsu mutmainnah. Tiga golongan kan nafsu nih? Berapa? Nafsu ada berapa? Nafsu empat kalau golongan nih. Nafsu itu kan golongannya empat. Nang dimaksud urang nang kawa manahan daripada hawa nafsu dunia, hawa nafsu amarah, hawa nafsu mengikut jalan nang kada baik, kawa manahan nih, itu tapakainya nafsu mutmainnah ngarannya. Jadi nafsu itu ada empat, empat. Ada empat. Nafsu nang bagus ya nafsu mutmainnah. Nang mana nafsu mutmainnah ini ialah urang nang kawa melawan tadi. Contoh. Contoh nih, contoh. Nah, kada ngalih-ngalih. Kaya ini ja nang nyaman. Aku nih kada suka misalnya lawan Anang nih atau lawan Ijul nih kada suka. Banci banar. Rancak dapat duit caleg kada dibarinya aku, gitu nah. Kada dibarinya. Lalu karena Ijul ni berbuat baik, baik. Hatiku ni banci. Kenapa sarik banar? Karena sampai urang bagus banar Ijul tu. Mendangar urang memuji Ijul karena bagus, aku sarik. Sarik. Kenapa aku sarik? Karena hatiku kada katuju lawan Ijul. Setelah itu aku belajar, belajar ilmu. Maka ini nafsu nang mangarahakan wadah nang kada baik. Nah, supaya bagus tadi mendapatkan nafsu mutmainnah, berarti aku harus perang nih. Perang kada? Supaya hatiku jangan banci lagi lawan Ijul nih. Hati bujur-bujur menganggapnya baik walaupun inya musuhku, kaya itu. Walaupun inya kada suka lawan aku atau aku banci lawan inya. Artinya menyatakan nang benar tu benar jua, nang salah salah jua. Kada perang lah ngarannya lah. Uma ngalih banar tu lah. Liwar ngalihnya tu. Melawan hati tu nang ngalih banar. Walaupun inya, makanya Al-Quran jua menyuruh, nyatakan, jar Allah, nang benar adalah benar, nang hak adalah hak, batil adalah batil. Walaupun inya salah, apa inya napa? Walaupun inya baik, ngarannya salah, tetap salah. Lihat Rasulullah mencontohakan. Kaluarga ngarannya salah, salah jar Rasulullah, tetap salah. Walaupun orang nang nyata kada jauh pada Rasulullah, nyatanya baik, nyatakan baik. Jelas lah. Ngalih banar melawan hati itulah. Nah, melawan hati itulah ngarannya jihad. Kawa kita manang, berarti kita sudah memiliki nafsu mutmainnah. Artinya nafsu mutmainnah. Nang mana mutmainnah ini sampai inilah nang baisi nafsu inilah kena nang akan dipanggil oleh Allah. Ujar Allah, "Wadkhuli jannati." Nah, hadiahku, jar Allah Ta'ala. Masuk ja ikam ka surgaku nah. Nang mana kah ikam handak masuk? Siapa nang disuruhnya nini? Nang disuruh Allah, "Fadkhuli fi ibadi." Masuklah, jar Allah, hamba-hambaku. Nah, "Wadkhuli jannati," dan masuklah ikam ke dalam surgaku. Dosa gin bapak-bapak, karena ikam ridho lawan aku, jar Allah. Itu ruh urang nang keluar karena ridho lawan Allah. Ridho. Nah, inya. Makanya ayat ini, masya Allah lah. Masya Allah. Urang handak meninggal. Makanya kita pun berharap mudah-mudahan kita ini kena meninggal, ruh kita disambut oleh Allah. Karena ruh ini datang dari Allah. Ruh itu bukan diolah, bukan diciptakan, kada. Ruh itu kada diolah, kada. Makanya biar jasad tuh hancur lebur, ruh tetap hidup. Kada hancur. Nang hancur jasad. Nah, cuman ruh ini kembali kada lagi kepada Allah. Atau tatahan di mana? Nah, salah satu ilmu diajarakan ulama, urang nang salah satu diundang oleh Allah, nang ditunggu oleh Allah, nang disambut oleh Allah, ialah urang nang memiliki nafsu mutmainnah, yaitu urang nang kawa malawan nafsunya. Malawan nafsunya. Coba kita kebiasaan aja nah. Nang nafsu kebiasaan kita aja nah, jaka buat salah aja. Katuju memfitnah. Katuju mahasut. Kada katuju lawan nang baik. Karena kada suka lawan urangnya, banci tarus. Walaupun inya baik. Nah, kaya apa melawannya tuh nah? Itulah jihadnya. Mudah-mudahan ai kita kawa lah. Setelah belajar nih, ayo bausaha kita. Nah, di situ jua. Ya kita nih berataan nih. Ya nang belajar, aku jua aku bausaha. Kaya apa mendudukakan, walaupun inya musuh, walaupun inya kada keluarga, walaupun inya kada kawan, nanya baik, nyatakan baik. Itu andakannya di hati, kada usah di muntung. Bila bangaran inya salah, walaupun inya baik, walaupun inya rancak maantar apa-apa, jaka ibarat akrab lawan kita, tapi ngarannya salah, nyatakan salah. Cuman kada cukup di situ aja, bilanya salah, lalu kita lurusakan. Kita lurusakan, jadi jangan salah. Kadang-kadang guru terus penyarikan banar ya lah. Kadang ada bahari ditawak oleh guru lawan bangku. Nah, keluar sana nyawa, jar sidin. Napa? Guru tuh handak baik, membaikakan. Jadi kada cukup sarang dibencinya itu jua kada. Tetap inya handak membagusi. Itu ja dulu malam inilah. Mudah-mudahan jadi ilmu nang bermanfaat nah. Ganal banar ini nih. Malawan nafsu ini nih. Supaya mandapatakan kedudukan nafsu mutmainnah lah. Nah, untuk mendapatkan nafsu mutmainnah ini pulang, kita jua parlu latihan nang sungguh-sungguh. Karasi. Nah, ampat macam nang mesti kita gawi. Handak ampih tadi lah. Tampulu panjang umur dulu lah. Tampulu panjang umur, kena kita kada tahu. Kita kada tahu kena. Tampulu ada Haji Ijab di sini lah. Nyaman tahu, ini jarang turun. Apa nang digawi cara malawani nafsu nih? Ampat nang ini tuh, jaka ibarat kita tuh pendukung. Nah, kalau pang bila menggawi ini sudah, oh, kawa malawani nafsu, kada. Pendukungnya supaya nyaman menggawi gawian nang malawani perasaan tadi nah, paham lah? Perasaan tadi nah. Nang pertama, cuba gawii kurangi makan. Mangurangi makan. Karena banyak makan itu kan darah tetambah, ya lah. Pikiran tetambah. Mengurangi makan. Ini kalau pang mata mengurangi makan, oh pasti kawa aku maka itu jam mengurangi makan. Kada, ini jaka ibarat itu bantuannya. Bantuannya. Nang pertama, ini latihannya lah. Kita hendak melatihi supaya Kita kawa nih memasuki, mengurangi nafsu duniawi tadi. Kurangi makan. Kurangi makan. Kurangi. Nang kadua, kurangi guring. Karena bila guring tu sempurna, ma akal tu pintar banar. Lincah banar baakal nih. Kurangi guring. Ini supaya kada tapi sehat, ini supaya nafsu tu lamah, paham lah? Kurangi makan, kurangi guring. Nang ketiga, mangurangi banyak pander. Jadi mangurangi banyak pander, jangan tapi bakumpul. Nya bila bakumpul tu nang kada pintar kan pintar aja bapander, nang kada tahu pada tahu. Tiga sudahlah. Nang kaampat, manyandang gangguan orang lain. Nah, nang ini nang bagus banar latihannya. Kaya apa kita manahani? Manahani belajar nih. Belajar, apabila kita mampu melaksanakan itu dengan baik, maka kita sudah punya nafsu mutmainnah. Nah, manyandang gangguan orang lain ini, kita kada tahu disambat urang, dipitnah urang. Di rumah aja sudah Rasulullah, kadada apa-apa. Dipadahakan Rasulullah itu handak marusak Makkah, ujar. Dipitnah, disambati, dimusuhi. Sandang aja. Manyandang, harit aja di hati. Dibancii pulang, harit aja dulu. Harit, ini latihannya ini. Ingat, amunnya sampai lolos ngalih banar. Bilanya sampai kawa lolos, manyandang hati ini nih, akibat diganggu, diganggu tarus, diganggu, diganggu tarus. Kada tahu-tahu, kada apa-apa, dihauri tarus. Mampunya kawa lolos. Sebagaimana Rasulullah, Allah pun menyatakan, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Bilanya kawa lolos, Allah langsung nang benci madahakan, tahulah. Munnya kawa lolos ini nih. Nah, sabar inya manyandang. Hati-hati banar lah. Nang balanya tu bukan manusia lagi. Amun Allah tu sudah membala, membenci inya, apalagi baya manusia. Kada sampat tuha, kada sampat mati, itu inya dapat musibah tak. Nang kaampat ni nah, manyandang gangguan orang lain. Sadang sudah perbuatan, dihaurinya tarus. Gremeng, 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 dihasutinya, dipitnahinya, dibawanya orang lain memusuhinya, dibawanya orang lain mengganggu inya. Macam-macam sudah, tapi urang nini tadi hakun maharit, besabar inya. Amun sampai inya lolos, tatamunya nafsu mutmainnahnya, contoh nang memusuhi Nabi. Pamannya surang, tabbat yada Abi Lahabi wa tab, ya Allah Ta'ala. Paman nah surang tak lolos habis, celaka, ya Allah Ta'ala. Dan kaya apa lagi? Makanya nang ditahakan tu lah, kita ni maanu urang nang paham lawan ilmu, behinip inya. Nang ditahakan pulang sebuting, nang ditahakan nih. Inya tahu ada bisi senjata, doa. Berdoa inya lawan Allah. Sedangkan orang doa nang kabul dalam keadaan teraniaya, takana fitnah, takana apa, berdoa inya lawan Allah. Ya Allah, ujarnya, kaini, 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 ya Allah, ulun sarahakan aja lawan pian. Napa? Ya. Nah, iya nang kita kada merasa balanya gasan kita, musibah gasan kita tuh sampai bakatuha kita nih nah. Otak nih masih kada jalan aja berbuat baik lagi, itu musibahnya sudah. Kita banar ai kada sadar. Dikala kita tuh nah kada kawa membedakan baik lawan buruk, diri sudah tuha, itu musibah sudah. Ini nih akibat dosa nang mana kah digawi nih, kada tahu nih, nih. Kada paham banar ai. Nang kaya jar kitab tadi napa? Kada kawa membedaakan aja nang baik lawan nang buruk nih, kada musibah ganal lah. Jangankan handak baik, Membedaakan aja kada kawa, kayapa handak bagus. Kayapa handak bagus, membedaakannya aja kada kawa, apalagi handak bagus. Pertama, urang tuh kawa membedaakan dulu, ini baik, ini buruk. Nah, setelah itu ada tuh kena pertolongan, insya Allah akan baik. Amun kada kawa membedaakan, apalagi umur sudah 40 tahun, ngalih banar. Katiaka anu jar, maka besugih ja ini, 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 ini. Musibahnya dikala inya selalu berbuat maksiat laknat tuh napa? Tuh pang inya. Handak bagus-bagus, urang nang dapat musibah taguran rumah tebakar apa, kawa beingat. Mungkin rejakinya ada nang kada halal habis dimakan api, alhamdulillah pulang inya. Ini sampai ka tuha, masih ja otak rusak. Katuju mengganggu, katuju memfitnah, katuju menghasut. Nah, perbuatan kada bagus, itu musibahnya sudah. Itu karena di mana kada tahu nintu tuh. Kada tahu. Apakah nintu tuh? Jadi, ampat dulu ujar ulama, kurangi makan, kurangi guring, kurangi banyak bapander. Makanya urang-urang tadahulu tuh sampai kaluat bukah ka gunung, ka mana. Indah balalihat, indah mandangar, sadang jua sudah ni lah. Indah tadi takumpul, tapander nang kada bagus, indah jua. Tumatan dahulu. Makanya bakisah harian teh. Nya tumatan Rasulullah. Kurang apa Rasulullah, Sayyidil Mursalin, Al-Amin sidin. Sifat-sifat sidin di hadapan Allah maksum pulang. Tatap jua sampai handak dibunuh. Sampai habis gigi sidin patah kada tawak. Harta sumbahyang dianui pakai kulit apa? Kulit onta nang buruk pulang. Nah, Rasulullah turun pulang ka wadah napa? Ka wadah anak-anak sidin pulang. Takana fitnah berataan sampai ka cucu-cucu sidin, sampai kepada zuriah-zuriah sidin. Termasuk napa? Kuitan Habib Umar. Habib Umar Hafiz. Itu kan diculik tuh. Semun ulama Imam Syafi'i kana fitnah aja. Padahal apa? Urang menjalanakan aja nih. Nah, kaya itu jua. Sudah mengurang banyak bicara, hati-hatilah. Bila kita tuh memusuhi urang, nih kita lah, hati-hatilah. Nih kita nih. Membenci urang tuh baik. Karena kita kada suka, karena kita kada suka lawan inya banar ai. Baik, inya badiam, bahinip inya. Bahinip, hati-hati. Kalu inya berdoa lawan Allah. Karena doa urang nang takana fitnah, doa urang takana hasut tuh kabul banar. Bah, ya apabila aku kana musibah. Nah, surang kada kawa baik, menyatakan melihat nang baik tuh sudah musibah. Itu banar ai, kada paham. Berat inya beubah, 40 tahun dah umurnya, bakatarusan sampai inya meninggal kena. Kada bakalan inya akan jadi baik. Iya, imbah meninggal kena. Nah, ditampaiakan ini, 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 ditampaiakan nang buruk, dipadahakannya baik, dipadahakan, dilihatakan nang baik, dipadahakannya buruk, karena kebiasaannya. Dikalinya kada kawa mengubah diri itu kan musibah dah. Mudah-mudahan ai kita terjagalah setelah belajar nih nah, setelah kita belajar nih, ayu digawi napa bila hati nih ada urang tuh baik lah, baik. Walaupun itu kada suka lawan kita atau kita kada suka lawan inya, nyatakan ja baik. Biar inya napa? Biar inya baik lawan kita, keluarga pun lawan kita, ada hubungan keluarga lawan kita. Tapi bila inya kada baik, nyatakan kada baik. Tegas-tegas saja. Nah, itu melawan hati nini nih. Oma nih kaya apa ini nih? Handak kada kupadahakan kada baik, katiapa padaanku nah keluargaku. Jaka ibarat nih, kaya apa? Mau aku. Nah, kada kawa melawan nafsu ngarannya. Kada kawa. Amun nang kaitu, kadanya tabunuh oleh siapa, Sina Ali, Abu Jahal. Nang membunuh Abu Jahal tu Sina Ali. Kada urang kada. Sina Ali siapanya? Kemanakan. Ya. Tapi nang mahantup kemanakan siapa? Abu Jahal nang dianu siapa jua? Rasulullah kemanakannya jua. Jadi wajar aja jua. Itu urang memegang hak. Nang bujur nyatakan bujur, nang kada bujur nyatakan kada bujur jua. Ngalih banar tu lah. Mandak di hati tu. Nah, kawa kita malawaninya, maumpati hukum bujur-bujur. insya Allah dititipakan Allah nafsu mutmainnah kena. Tegas, jangan kada. Tegas lawan hukum. Jangan guang gailan. Nya nah hukum kada nyaman ini nah. Ngalih banar, hukum kada nyaman ini. Mudah-mudahan kita dalam pertolongan Allah, dibimbing oleh Allah. Kita kada kawa jua kada dibimbing, dibimbing oleh Allah berkat Rasulullah, berkat kita belajar ilmu, ampun Allah Ta'ala jua dari ulama, nang mana ulama itu warisnya Nabi jua. Mudahan kita ini dibimbing kawa mengikut petunjuk-petunjuk Allah, kawa mengikut petunjuk-petunjuk Rasulullah, walaupun tu pahit menjalanakannya. Karena walaupun pahit, pahitnya jamu, sehat jua kita kena. Jadi menjalankan ilmu tu pahit tahulah. Pahit menjalankan ilmu, apalagi di zaman ini nah. Kita akan bertentangan dengan zaman. Mudah-mudahan kita dalam pertolongan Allah haja berataan. Nang dicari napa? Berharap kita hendak mati dalam keadaan selamat menghadap Allah. Bila kita selamat menghadap Allah, mudah-mudahan kuitan kita terbawa jua. Selamat jua sampai ke hadapan Allah, takumpul kita lawan kuitan di hadapan Rasulullah fajma'na, di hadapan apa kumpul kena, kita berataan ini dikumpulakan jua dengan apa? Bi Toha, dengan Toha Rasulullah jua. Bekumpul lawan Rasulullah. Takumpul lawan kuitan, takumpul lawan guru-guru nang alim-alim, nang bagus-bagus di hadapan Rasulullah. Itu kalau nang dicari tah. Mudah-mudahan itu ja lah. Kita dalam pertolongan Allah aja berataan, dunia sampai akhirat dalam bimbingannya. Kita lemah, tanpa ditolong dan dibimbing oleh Allah, kita kada kawa. Itu ja harapan kita berataan. Hanya minta maaf, minta rela dunia akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.